O do bras set jelid men bueng. Tan la flam crain set jelid me los kain. O lech jo uwe leit toreng men goek. Me halon arinertre ma zorgen im zoek. Lare de wehed dur Judas arndoir. Un traitour milige di nature a barbar. Dwereng a traisain me mestre me salver. Un doyo galon va. Atchen tom im hevir. Ah, ne me chemu a faire a routi klar pardon. Goudeker bras torfet el ma me saison. Avec un doute pardon et mare d'or goulen. A changeñ a vué que te ruir benigen. Goulen pardon jeton. De chet d'apparence. Piv, grede e war monedini brezans. Penon je crede hen pedañ dem fardonañ ar mechkar matse et en me a dreisañ. Donc allons poignet in ur welet den zo cause di foignio gres kwari foin. Mais ebe d'or idol, ha men traiz goude. Penoj bouten gorto war ma pardonne. Matse ma mao moment ma konzon. Mais hag ave he biou, berwitchen ur dwelan. El se hag an aoudu on e bespérance. Hag den dizans pouer, hag re a zoujans. Re a zoujans meus avid goulen pardon, a dizans pouer meus e change ein ma halon. Me sorfet zo ken braus dirag men daulegat, ma radengen naouen blauach ein ha fallat. Me vel deja me lech i mesker e donet, ha me sorfet he pare fournis den diolet, arm hag arach neue avid me sur montagne, ir sol hag en hivern e barsa birmitchen, a hond i ma me lech. Ha me sorfet pounerem sen atao denon ar bade meus gobir. Avec goulen pardon ma selon d'ornian, ne velon me durun prochter de gueranon. Pe selon in hivern, e kolom me speret. Ne ouian menehon, ne ouian men monet. Pare on, koledon, donet et berwetchain. Jol doue, kouiet arnon avid men distrujen. Tempest a durun bras. O suppliañ ron de gwerbion ar Judas der fondañ de tout temps. Haget un temps ker brazel en anikouet dweral ar Sodom a Gomor miliget. Oh, flamme a vengeance doué losk a se pardon triren envie, Corée, Datan a Gabiron, dichenet a verdoué de zistruj un Judas, eit hachi war an doar, i boin, i dourmand bras. Arba de meus krial, litra pur nem chile. Un yan, un doar, un diol, zo boar de monde. Trivras torfetouroun, aved ma krede he trab tostatain de finañ mem bue. Chemen trazo be de retul geblauar, dan men jole falor eit dane bet biskoar. A ker meus klas kamaro, forse don de veoañ e sellet me sorfet da tao dan meus kontañ. Tra, redro kon, bete gelon net goe. A ouen o dez pem diolan, il er krio haite. Kalet he dur bue. A pazanj de m'halon e perstadi hondet, hag e perstadi hon. Kristen, bellek, eskop, apostol dem salver, a bormantor fetour a traisour a multrer. Oh, chanchwer ha kalet, oh, hire dur bue, tuel e mil duer a marne vern pesot vehe. Mais, kam meligadon marron aoun de bektra, secours dem distrujan e gavon de nitra. Petra, ne sonjet ket e wem dandañ. Perek e glasken mañ ar perewedjenem. Adieu enta, turun, a tan flam, a doreo, adieu d'or lonet gwe chomet en o kwedeo. Ne me chomu d'ober ar anor dem lahañ, me hel gober beichoc'h aved im zistrujen. Men don, glas bihan mat im fochaou ur gorden, ha stati d'or men goug veim nim groug an ya ben. En ol du de la robot ar fin hag ar bet, Judas, traito di vecht, so man, im grouget.